Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 119, 19 i 20. Bo palabra, Señor, ta alimento pa nos kurason. Ku tur mi forsa mi ta sklama, Señor, tende, lo mi kumpli ku bo leinan. Mi ta invoká bo, yuda mi, lo mi warda bo dekretonan. Mardugá grandi ya mi gritu ta subi, den bo palabra mi ta spera. Mi wowo no por warda anochi sera pa meditá bo promesa. Den bo bondat skucha mi bos, o Señor, ku bo ke duna mi bida. Nan ku ta plania wega sushi ta serka, ma nan ta leu di bo siñansa. Abo mes, Señor, ta serka. Tur bo mandatonan ta sólido. Masha ten m'a komprondé di bo perseptonan, ku bo a fiha nan pa semper. Mira mi miseria, salba mi. Bo lei mi no ta lubidá. Defendé mi kousa, reskatá mi. B'a primintié duna mi bida. Salbashon ta keda leu fo'i malechornan, nan no ta puntra pa bo leinan. Bo ternura, Señor, ta grandi, ku bo ke duna mi bida. Mi enemigu i opresornan ta hopi, ma mi no ta kita fo'i bo huisionan. Ku avershon mi ta mira e traidornan, nan no ta sigui bo palabra. Mira kon mi ta stima bo dekretonan. Piedat, Señor, duna mi bida. Bo palabra ta puru bondat, bo òrdunan hustu ta eterno.